kan mga bareta. 64 na street food vendors sa Siyudad ng Naga ipinasairarom sa Basic Food Safety Health and Sanitation Seminar. Mga paraoma sa Kanakman, Camarines Sur nag-aagrangay sa halangkaw na presyo kan abono. PDEA Camarines Sur nakatutok sa mga aktibidad para sa drug-cleared province. Suspek sa pagpabakal ng illegal na droga sa Naga, arestado. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod bareta. Robinson's Place Naga nakipagtabangan sa kid vaccination program kan syudad. Ang detalye sa report ni Cindy Cuesta. Digdi sa JMR Coliseum padagos ang pagkudusyan ng first as in second dose kang PDEA as in adult vaccination. Mantang sa Robinson's Place Naga, iyo ang saro sa mga nangenot kang kids vaccination sa mga nag-eedad 5 hasta 11 anyos. Nagbabarailing mascots, sweets as in tokens, iyan ang mga nahiling as in narisibi kan mga kaakian na kabali sa kids vaccination sa Robinson's Place Naga. Nagtutubod-an manihamiento kan mall na kinakaipuhan na magkaigwaning 100% bakunado, tanganing maibalik na sa dati, urog na sa lado kan negosyo. Mas gusto ta po na yun nga mas dahol na mabakunahan para po itong satuyang business magpadagos na po sa satuya kasi saro po sa mga affected ta is itong mga industries or itong mga kids amusement na para sa mga aki. 176 na mga kaakian ang totalmenteng nabakunahan sa duwang aldaw na kids vaccination sa mall. Antes pa man iyan, may mga nagkapirang serye na nin adult vaccination na ginibo digdi. Sa aga, gigibuhon liwat digdi ang pediatric vaccination sa mga nag-eedad 12 hasta 17 anyos. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. 64 na mga paratienda ning kakanon sa Plaza Rizal tinukdoan kung paano ang tamang pagpreparar ning kakano na pigtitienda. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa loob ng duwang aldaw, ipinasairarom sa Basic Food Safety as in food handling ang 64 street food vendor sa Plaza Rizal kang Naga. Pinanginotan ini kang Arts, Culture and Tourism Office sa pamamayo ni Alex Santos. Susog kay Santos, importanteng masiguro na igwaning tamang kaaraman sa pagpreparar ng kakanon ang mga ini para matawan manin proteksyon ang publiko. So sinda po ito talagang pigdudumanan ka mga tao pag nagpapasentro para sa street food. Kaya po pig-obligata na magkaigwasinda ning basic training pagabot sa food safety, food handling. Siyempre po, ang sa inda pong produkto nilalaog sa lawas kan tao. So very crucial po, very important na safe po ang mga nagkakakan sa tuwing street food sa sentro kang Naga. Ang mga street vendors na ini ang nagbabayad man subutin buwis sa paagi ng plasada. Kung kaya tama lang, naibalik man kan lokal na gobyerno ang serbisyo sa paagi nin pa-seminar sa sainda. Gabos man po yan, nagbabayad kan sa indang taxes sa paagi kang plasada. So iniyo pong activity na niyo, parte kang programa na maibalik man sa inda sa indang binabayad na taxes sa paagi kang serbisyo hali sa lokal na gobyerno. Sa pagtapos kang sa ilang seminar ngunyan na aldaw, tatawan man subod sinda nin mga gamit na makakatabang sa uro aldaw nindang pagpreparar nin kakanon. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, mga paraoma sa Banwaan ng Kanakman, Camarines Sur nag-aagrangay sa halangkaw na presyo kan abono. Uyang sa kuyang report. Agrangay ngunyan kan mga paraoma sa Banwaan kan Kanakman Camarines Sur ang paglangkaw ng presyo kan abono. Sobrang pagmahal. Logi po, sobrang pagkalogi. Ang presyo kang paroy, 13, 14, yun ang pinakalangkaw. Ang abono, sigan langkaw sa mga bilisina, dahil naman nababa, pag lumangkaw, dito rin palangkaw naman yan. Ang paroy na papagbutan na pag lagong taguran, nababa naman na yan. Maging si Mr. Rodolfo Nunez Jr., Municipal Agriculture kan nasambitan ng Banwaan, pigkumpirmar man kay ni sa GNN TV 48 Naga News Team na talagang haloy nang agrangay kan mga paraoma ang paglangkaw asin pagsikad kan presyo kan abono arog na sa nakang urea, tamahal, alagad ang presyo kan paroy sa buot daiman ini nag-iira.
Kung ang problema po ngunyan kang sa tuyang maparauma, ang pag-ulan to kang presyo kang abono. Talagang almost pag nagpuroon po pag itong nagtataw ang DA nga ni ang Department of Agriculture ni fertilizer vouchers. Subsidy man yan kang Department of Agriculture. Kailang ang nangyayari pun pag pun pagkuruanan pagtaon ning do bako yan ang rason bako yan ang rason. Ang presyo kadto medyo harababa pa ngunyan lampas 2,000 na ang urea, kuminsan ang complete fertilizer halangkaw naman ang presyo all 2,000 plus naman. So iyan talaga nagrereklamo na ang mga paraoma. Apwera pa sa pag-aagrangay ka mga parauma, hagad pa maninda na sana magtaas naman ang presyo kan paroy. Tainiyo nasa 12 hasta 13 pesos na ang kada kilo kaini. Alagad ang abono dai nag-iira ang presyo, kundi nagtataas. Katakod kaini nangapudan man ang mga parauma sa gobyerno. Ang sa kuya man lang mahagad sa gobyerno, ibaba man yan mga presyo kang abono, kang mga pang-spray sa paroy. Yung man lang yan sa muyang hagadong kan sa muyang mga parauma. Ang presyo de ang baga paroy de manalanggaw na baba na sana. Sa iba pang bareta, bilang kan mga estudyante sa Camarines Sur National High School naglangkaw pa ngunya na school year 2022. Uyang sa kuyang report. Pigkumpirmar kan principal kan Camarines Sur National High School na si Mr. Solpicio C. Alferez III na dawa na sa tao kang pandemya. Kadakol pa manggiraray ang mga enrollees nindang ngunya na school year 2021 to 2022. Actually, dai mas nagdagdag nga ni kita, ano? School year 2019, tapos ngunyan na pag 2020, school year 2020-2021, wherein, yan baga si start ng pandemic, ulay ni, mabulusok kami. Sa paaging inisubuot, ipinapahiling digdi na talagang importante sa kadaklan ang edukasyon inininhulit na daw na sa tao kang pandemya asin nasa modular asin online class kadakol pa manggiraray ang mga estudyanteng gustong makanood. Pero it turned out na dai, mas nag-increase kami mga around 200. And this year, nag-increase na naman kami ng more than 200. Actually, nag-limit din kami kasi suslots nga ni habuta man na maging sobradong maray. Although, pag online ko tabaga, maski pira pwede. Pero sabi may limitations man. Kasi maximum tayo 50 manggiraray. Sigun pa sa principal, marhay ining sinyales ang ipinapahiling digdi ninhulita dai ulang ang pandemya sa gusto makanood asin makagraduar sa pagklase. Sa pagbabalik kang news break, 50,000 pesos na kantidad ng shabu na recover sa anti-drug buy-bust operations sa syudad ng Naga. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan GNN TV 48. Ang vision ko para sa Pasakaw is tourism. Pasakaw is known as the summer capital of Camarines Sur. Pag nagdigdi ka, di kang mahiling na para maging summer capital ini. Pag nagduman ka sa ibang lugar, dahil nindaaram na igwa palang magayon na beach digdi sa Pasakaw. Nakulong mga lugar na dapat mahiling kang mga turista. Especially sa market. Kung aram nindo sa Tsukiji Market sa Japan, gigibuhon tang araw kayan ang market sa Banwaan. Magkakagbang kitang mga theme park. Actually, naghahanap na nga niya akong mga investors sa pwedeng magkaan ng theme park digde. Inisusuko yung mga vision na kayang-kaya kong gibuhon, naginigibo ko na para sa Banwaan ko. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak.
Ang GNN TV 48 Naga digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Palago sa mga bareta para mabawasan ang malalang epekto ng pagbabaha sa Barangay Calawag, Siyudad ng Naga. Storm drainage, pinakarhan kan lokal na gobyerno kang Naga. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Personal na pinagbisita ni Alcalde Nelson Legacion kang siyudad kang Nagang patrabaho kang pinabagong disenyo kang storm drainage sa Clupa, Barangay Calawag. Susog kay Alcalde Legacion, binago ang rarom, lakbang, asin elevation kang nasabing kanal. Kan pinaadalan ko po kaya ini na-discover kan sa tuyang engineering team, siguro po ni Engineer Rigor Ardesa na sadit asin may mga obstruction. And likewise si elevation bakong tama. So ito ang ginibuta, pinatama si elevation, pinararumta by around 0.8 meters and then pinalapad ta panindiit. Gustong sabihin man kay ni mas dakulang volume kan tubig and mahuhugot hali sa area kan Clupa sa Calawag paluwas sa may Naga River. Gustong sabihin ang problema sa pagbabaha sa nasabing lugar ang dekada ng pinagsasapo kan mga residentes. Asim posible subuot, ini na ang solusyon. Kung daiman total solution, ini na po si main solution sa problema sa pagbaha sa Calawag. Aram taman po baga na dekadang problema na po yan. And every time na may bagyo, every time na may uran, binabaha po sa Clupa. Ang gusto po mangyari ni Mayor Legacion, kapareho po kan pagtautanin solusyon sa ibang lugar na pigbabaha, mawara po ang pagbaha sa Clupa. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Padagos pa sa mga bareta, kasalang bayan sa Banwaan ng Kanaman, Camarines Sur, gigibuhon sa aga. Uyang sa kuyang report. 108 na padis ang inaasahan na maatindir sa kasalang bayan sa Banwaan ng Kanaman, Camarines Sur sa aga, Pebrero 24, 2022 sa covered court mismo kanasambitan ng Banwaan. Mapon inining alas 8 ng pagkaaga. Papanginutan man ang nasambitan ng seremonya ni Alcalde Nelson Legaspi ngani magkasal. With regards to kuyan, mas wedding sa aga po, dagos po yan sa aga, igwagitanin originally, 110 couples po kutayan. Pero lately, may nagluwas na sa Sinumar na igwapalan agum. Kaya naging 108 na sana. Ano po? Kaya po sa aga, ang kalkulado and inahalat mi sa aga sa mass wedding, 108 couples po yan. Apwera sa libre ang kasal, igwa pa inisubuot nin regalo na hali sa LGU asin yaon man ang nagkapirang mga politiko ngani magpadrino sa mga ini. Inisubuot mga residente gabos ka na sambitan ng Banwaan asin nakapag-comply sa mga pigahagad na mga requisitos kan Registrar's Office. Ang importante, di kakasal sa ibang babae o lalaki man and gabos ng mga dokumento na required kan civil registrar makomply mo. And basta po igwang mga importanteng dokumento na dapat makumpli, ika po pwedeng kasalon ni Dio. Naglalao man ang alkalde makalihis ang sa indang pagkasal, magiging maugma ang mga pamilya kaini. Mark Mendoza para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Sa satuyang police report, pagkakaigwa ng drug-cleared province kan Camarines Sur, tinutukan kang PDEA Camarines Sur. Yan ang tinutukan, hindi kwesta. Higot ang Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Camarines Sur sa pagkondusir nin lectures, pagsara kan mga aplikasyon sa drug clearing barangays,
programa nga ni maibitaran ang illegal na droga, siring man ang monitoring sa mga nasa rehabilitation centers. Paagi ini kan ahensya sa kamauotan na maging drug-cleared province ang Camarines Sur. Obheto kan ahensya na magkaigwan ng drug clearing na kinakaipuhan po nan sa barangay, sa munisipalidad hasta sa bilog na probinsya. Ang benepisyo po dyan is magiging proud po sinda na ang barangay po nila is malinig, mayo po sa indang nagdodroga, maugma po ang sa indang buhay. Kasi po dahil po kinagagamit sa inda, dahil po masabing kung magbalyo ka sa ibang lugar, na taga barangay inaarugin, ay may mga adik ngayon. Pero ngunyan po, magiging proud sila kasi magbalyo man sila sa ibang barangay, nagpabisto kang argo ni, ay maringay ni, drug lead ngayon eh. Mayo ngayon ning possible criminal na gigibuhon. Nganing day ma-revoke o mahali ang malinig na record kan barangay, kinakaipuhan na i-report sa mga otoridad kung isay ang bagong salta sa indang lugar na may kaduda-dudang gawi manungod sa illegal na droga. Igwa ng totalmenteng 133 drug-cleared barangay sa 1,063 barangays kan bilog na Camarines Sur. Kung hihilingon, 12.5% pa sana ini kan gabos na barangay sa probinsya. Mientras tanto, ang gainzaan primero asin solamenteng drug-cleared municipality sa Camarines Sur. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Sa iba pang police report, tulong pakete nin pinagtutubo ng shabu na kinakarkulong nagkakantidad ng 51,000 pesos ang na-recover kan mga otoridad sa suspect na si Chuck Morris E. Villanueva. De Leon, nag-star sa Dimasalang Street, Barangay Santa Cruz, Ciudad Naga, matapos ang ginibong anti-drug buy-bust operation kan Subanggikan City Drug Enforcement Unit asin Police Station No. 1. Kaibahan ang iba pang ahensya kan gobyerno na makikipagkoordinar sa PDEA. Susog sa PMP, dati ng kabali sa database on illegal drug ang nasabing suspek na yaon ang unyan sa custody kan Police Station No. 1 asin nahampang sa pagbalgar kan Republic Act 9165. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break. Programang ini hatod sa to kan transfer in Ninoy and Cory Avenue in front of CBD Terminal, Naga City. Skin Line 11. Every Filipino deserves to be beautiful. Located at Mayod Street, Naga City.